Вести Дагестан. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, микрофон хьалха ю Умаханова Джамиля. Эфирехь керла хаамаш. Шу ладугӀуш ду Радио Россия Махачкалахь 105,6, Хасюртахь 104,9, Дербентехь 101 радио тулгӀенаш тӀехь йолу ДегӀастан радион нохчийн маттахь йолу передаче. Дагестан куьйгалхочо Васильев Владимира дӀаяьхьира пачхьалкхан Ӏедалан органийн куьйгалхошца йолу белхкхеташо. Цигахь дийцира электрозаенашкахь хилла бохамаш дӀалистаран барамех, республикехь кхерамзаллица хеддаш электроснабжени латторан хаттарш. И тема актуальна хилира регионан куьйгалле кхаьчира масех де хьалха Дагестан территорехь дукхайолу меттигаш ток йоцуш йисар бахьана долуш. Иттаннаш шерашкахь республикан электрозаенийн комплексехь гулъелла ладаме проблемаш хилар бахьанца ток йоцуш йисира 249 нах беха пункташ. Цуьнца цхьаьна Ӏаламан аьттонан доцу хьелаш нуьцкъала мох ло догӀа. Дагестан Республикан промышленностан, энергетикан министран гӀоьнчо Арсланов Арслан бина хаамца, экстренни хьелашкахь вовшахтоьхнера аварийни юхаметтахӀотто мероприятеш. Хиллачун коьрта бахьана ду министран гӀоьнчин дешнашца регионан электрозаенийн бахаман чолхе технически хьал. Васильев Владимира энергетикашна хаттарш дира. 2028-чу шарахь Россин правительствон председателя жамӀаш деш билгалдаьккхира республикехь Россетьша дӀадаьхьна Ӏаморш бахьана долуш авареш, ток хадорш лахделла хилар. Энергетикаша болх бина Карабудахкентский, Буйнакский районашкахь ток хадорш меле алсам хилла. Муха хилла иза, хаьттира республикан куьйгалхочо. Шен агӀохула Дагестанская сетевая компания аьлла организацин урхаллонан куьйгалхочо Сыщиков Владимира дӀахьедира, хьалха белхаш дӀадаьхьначу линешкахь аварийни ток хадорш ца хилар. Пайден болх дӀахӀутту Ӏалашонца регионан куьйгалхочо оьшуш йолу структурийн коьртехь болчаьрга кхайкхам бира жигара цхьаьна болх дӀабахьа. Дагестан куьйгалхочо Васильев Владимир Москвехь белхан визитца лаьтташ волу къамел дира Российски Федерацин Счётный палатаца дӀахьош йолу «О приоритетах развития Северного Кавказа» аьлла сессехь. Васильев Владимира дӀахьедира Дагестан кийча хилар чекхъяьккхина йоцу гӀишлой терахь лахдаккха. 2028-чу шарахь юхадолийна лаьтташ долу 92 объект юхаеш белхаш. Карара шарахь чекхъяккха дагахь ду 27 объект. Васильев Владимира билгалдаьккхира, хьалха долийна чекхдаьккхина доцу гӀишлой хаттар актуальна хилар массо а махкахула. Цуьнца доьзна, цо элира, оцу хаттарехь керла кепаш лело еза. Дагестан куьйгалхочо кхайкхийра Счётный палатин куьйгалхо Дагестане меттигехь белхан мах хадо. Кудрин Алексейс хаам бира регионе вахаран де гергара хенахь билгалдоккхур хилар. Дагестан правительствон председателан гӀоьнчо Абдулмуслимов Абдулмуслима дӀаяьхьира республикехь «Экология» аьлла къоман проект кхочушъяран проектни комитетан кхеташо. Цигахь дакъа лаьцира Дагестан Ӏаламан тӀаьхьалонийн, экологин министра Карачаев Набиуллас, Халкъан Собранин аграрни политикан, Ӏаламан тӀаьхьалонаш лелоран комитетан председателя Алиева Асията, Дагестан хьанан бахаман комитетан председателан гӀоьнчо Абдулхамидов Вагаба, кхин болу накъосташа. Кхеташонан декъахоша дийцира 2028-чу шарахь «Экология» проектехула бина белхан жамӀех. И доцург кхеташонан боларшкахь хийцамаш юкъадалийра проектни комитетан дӀахӀоттамна. Кхеташонан жамӀаш деш вице-премьера дагадаийтира исполнительни Ӏедалан органийн куьйгалхой жоьпаллех къоман проект шен хенахь кхочушъяр. «Диалоги с героями» аьлла ерриг российски проект схьайолаелла Махачкалахь. Цхьаьнакхетар дӀадаьхьира Россин турпалхочунца, Россин ФСБ-н полковникца Бочаров Вячеславца, генерал-полковникца Макаров Сергейца. Кегийрхошца хилла къамелехь нуьцкъалан структурийн векалша дийцира шайн белхан. Макаровс элира, ладаме хилар кху заманлера Россехь хьехархочун весет луучун дакъа. Генерал-полковника шен дегалаам бовзийтира кегийрхоша шайн даймехкан пайдена хиларе. Бочаров Вячеслава гайтира ши видеоролик, цигахь гулдина дара даймехкан сийлахь боккхачу тӀам тӀехь даьхна сураташ, шолгӀа дуьненан тӀамах США бахархоша дуьйцург. Билггал ма-даьлла, дукхахболу американцаша оцу тӀеман хьокъехь долу жамӀаш харцдеш ду. Тахана тайп-тайпана мехкашкара викалш сийлахь даймехкан тӀеман жамӀаш харцдеш, вай оьшу, вай дайшин турпал дагахь латто, элира цо. Макаров Сергей тӀетоьхира, иштта исторически факташ хийца мегар дац. И ду гайтор советски халкъо и толам баккхар лууш ца хилар царна. Цул тӀаьхьа спикера жоп делира хаттаршна, дийцира шайн белхан гӀуллакхех, шайн дагахь дисна хӀуманаш. Дагадаийта «Диалоги с героями» аьлла проект дӀахьош хилар Россин турпалхойн доьналла шуьйра довзийта Ӏалашонца. Аш ладуьйгӀира Керлачу хаамашка.